Shalom. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le ve awˬ to nyi ma co ha, a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ yaꞈ nyi hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, bon lawˬ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ February pa 25 nyi, shiˉ peuˍ shehˆ nyi, mvuhˇ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co a caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3 ka nehˉ 17. Chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, chi miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ leh, yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi haˍ g'awˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htawˇ, ha k'aˉ ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ ve k'o, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te cawˬ hpehꞈ tuˬ le. Yaꞈ e chehˇ ve laˇ, teuˇ a ve laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ maˇ chaweh te chehˇ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ nyi a k'o, mawꞈ k'aw k'oˆ ve k'o teˇ ceuˬ leh, yawˇ te ve k'o teˇ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ve teˇ hpaˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui k'a muiˬ liꞈ k'a ve le, ngaˬ hk'a peu-eˬ taˍ laˇ k'o, ngaˬ hk'a peu-eˬ taˍ laˇ ve mehˍ k'oˆ a leh awˬ hk'aw leh, teˇ pawˆ k'o, G'uiˬsha-oˬ, chi ve kaꞈ piˇ laˇ, oˇ ve kaꞈ piˇ laˇ, chi kaꞈ bon naꞈ laˇ, oˇ ve kaꞈ bon naꞈ laˇ k'oˆ leh, teˇ pawˆ k'o taˇ laˇ ve yoˬ, chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ k'oˆ a leh k'a leh, teˇ pawˆ k'o piˇ laˇ piˇ laˇ k'oˆ leh lawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hpu taˇ hpu loˍ keu kuiˬ awˬ hk'aw lo, a ciˉ ceh tiˉ sheˍ k'o, a ciˉ ceh tiˉ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ, maˇ chaweh sheˍ k'o, maˇ chaweh g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ a kaꞈ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon ngaˬ hui k'awꞈ piˇ ve k'awꞈ tanˇ ve k'o, ngaˬ hui awˬ hpehꞈ lawꞈ ehˍ chi maˇ heˆ ceh k'awꞈ keu leh k'awꞈ te leh a, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ htaꞈ awˬ bon hk'a biˇ naꞈ laˇ-oˆ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, awˬ bon k'o chiˇ ma ma naꞈ laˇ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon tanˇ ve luˬ ve k'o hpehꞈ lawꞈ ehˍ mehˉ nyi awˬ caˍ ve hk'e ceh te chehˇ ve teˇ hpaˍ. G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh a, G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ meuꞈ jaˇ shiˉ jaˇ ve k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, chaw yaˇ k'o maˇ nyi g'a ve, nyi bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o k'awꞈ cawˬ a ve, G'uiˬsha k'o haꞈ jaˇ k'oˆ ve chaw yaˇ k'o k'awꞈ nyi bawˬ chehˇ ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve chi awˬ g'aˇ g'a jaˇ tehꞈ k'oˆ sheˍ leh a, g'a kaˇ teˇ hkui ceh awˬ g'aˇ g'a jaˇ k'o, aˉ leh awˬ baˬ lo tawˆ e k'o maˇ nawˇ ve, chi hk'e ve awˬ lawn teˇ hpaˍ chi oˉ k'oˍ hk'ehˇ hk'aw maˇ hawˍ haiˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. 1936 hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi miˬguiˬ jeꞈ duˇ ve jeꞈ k'ehˉ ve caꞈ lonˉ le. Yaꞈ nyi a, mehˆ hkuˉ k'oˆ ve hk'e ve teˇ hpaˍ naˉ, miˬguiˬ yaꞈ k'aw bvuhˇ ve miˬ duˇ ve k'ehˉ ve hk'e ve caꞈ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te tawˆ taˍ ve Liꞈ toˍ noˍ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve. Yawˇ chi awˬ hk'aw leh hk'ehˇ hk'aw uˉ tcuhˍ tcuhˍ k'awꞈ te ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na kuiˬ awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ le k'o, yawˇ caꞈ te tawˆ leh awˬ hk'aw leh yawˇ g'aˇ hteꞈ paw sha la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'o, 10 pun teˇ pun ngaˬ ve mawˇ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ g'a piˇ laˇ g'a hk'awꞈ laˇ ve bon yehˬ lo yuˬ laꞈ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ aˬ htoꞈ ma te k'o, 10 pun teˇ pun maˇ te yawˇ. 10 pun k'awˇ pun te ve, 10 pun k'awˇ pun bon te leh awˬ hk'aw leh, 10 pun teˇ pun ceh yawˇ hui yehˬ k'a yaˇ yehˇ ve. Chi hk'e te ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ meh hk'aˬ hk'e te ve le k'oˆ ma, nawˬ meh hk'aˬ hk'e te ve le k'oˆ ma, hpu chi ma ma chi ma ca g'a ve kaꞈ nawˬ 10 pun teˇ pun ceh yehˇ leh awˬ k'awˇ pun k'o, nawˬ tanˇ leh nawˬ daꞈ ve kanˉ tiˉ te peuˬ ve k'oˆ ma htaꞈ pa taw chi hk'e te ve le tehꞈ na nyi piˇ htaˇ yawˇ k'oˆ ve, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw, loˍ chehˇ cuˆ chehˇ ve chaw chi ma ma cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve hpu shi mawˇ jeˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui geh teuˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ e leh hpanˍ yaꞈ e tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ yawˇ k'oˆ ve k'o, chi pa taw yawˇ geh lo 10 pun teˇ pun ceh tiˉ yehˇ a taˉ leh, awˬ leuˉ k'awˇ pun chi yawˇ htaꞈ te leh hpanˍ tawˆ e leh awˬ hk'aw leh, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ te piˇ ve yoˬ, yawˇ ga piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi ve lehˬ, liꞈ tuˬ nawˬ meh ve chaw chi teˇ g'aˇ ve co ha awˬ g'aˇ hk'aˬ ma uiˍ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ chi ngaˬ hui ve co ha awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve co ha awˬ g'aˇ nuˇ k'ai tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, hpehꞈ piˇ lawˬ ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ shi htaˇ g'aw k'ai taˍ ve 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 3 maˬ ka naˆ 17 awˬ hk'aw lo, chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, chi miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ leh, yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi haˍ g'awˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve htawˇ, ha k'aˉ ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ ve k'o, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te cawˬ hpehꞈ tuˬ ve le. G'uiˬsha k'o haꞈ jaˇ k'oˆ ve, chaw yaˇ k'o nyi maˇ g'a ve naˉ. K'o awˬ hpu shi mawˇ jeˬ k'o awˬ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi loˍ chehˇ haˍ chehˇ ve htaꞈ k'o maˇ ga piˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi k'oˆ ve chaw, teˇ hk'oˆ yaˇ tiˉ ve, 10 yaˇ tiˉ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ ceh k'oˆ ve maˇ heˆ awˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve le. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ haˍ chehˇ ve, loˍ chehˇ ve, tuꞈ chehˇ ve, mawˬ ve kaꞈ maˇ ga piˇ piˇ k'o, yawˇ G'uiˬsha haꞈ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e te leh shaˉ hkiˆ maˍ g'a tuˬ le tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Yoˇhanˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve. K'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, co ha awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ lawn chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui co ha hpawˇ awˬ g'aˇ g'a yuˬ ve yoˬ law k'o, awˬ hk'a leh awˉ lawˉ peu teˇ maˬ, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ k'o, maˇ teuˇ chehˇ yaꞈ e ve yoˬ naˉ. Iˉ kaˆ hk'e le naˉ, iˉ kaˆ yaꞈ la ve maˇ teuˇ, teuˇ a k'o mvuhˇ hawˉ maˇ yehˬ o ve. Iˉ kaˆ tawˍ, iˉ kaˆ chaw tawˍ piˇ a k'o teuˇ ve le, tawˍ a k'o teuˇ ve, teuˇ k'o awˬ hawˉ maˇ yehˬ o ve. Chi pa taw ngaˬ hui ngaˇ tawˍ ngaˇ tawˍ ve ngaˇ tawˍ ve k'oˆ ve chi, yaꞈ la chehˇ ve a tawˍ a leh, teˇ hk'aˇ laˇ awˬ shawˍ peu a ve, awˬ hawˉ yaꞈ shi htaˇ yaꞈ e chehˇ ve chi awˬ meuˇ meuˇ te feˍ ve law k'a mehˍ tcuhˉ a k'o, iˉ kaˆ feˍ a laˇ k'o, oˇ kaˬ lo ngaˬ hui ngaˇ g'awˆ ve, oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Ngaˬ hui ve awˬ tehˬ awˬ na haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui maˇ teuˇ yaꞈ e ve ceh tiˉ cawˬ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui geh lo maˇ teuˇ aˉ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 30 ka naˉ 26 awˬ hk'aw lo kaꞈ, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ chi Aˍmaˍlehˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ leh maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a veu laˇ ve, yawˇ ve miˇ yaˇ teˇ hpaˍ, yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, miˇ yaˇ mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ve awˬ leuˉ, Aˍmaˍlehˆ chaw shu geh ca bawˆ e leh g'a e laˇ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ, maꞈ bawˆ kuiˬ lo maˇ laˬ leh chehˇ aˉ ve chaw teˇ hpaˍ g'aꞈ taˍ leh, awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a shuˍ ehˉ k'awꞈ pehˬ piˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'a bawˆ g'a ve, hk'a ca g'a ve hk'a peu-eˬ ngaˬ awˬ hoˉ hpehꞈ leh ngaˬ geh tiˉ cawˬ leh ngaˬ geh teuˇ a tuˬ ve Daˍviˆ nyi ma hk'aw maˇ cawˬ. Loˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le geh lo yaꞈ e tcuh ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 44 leh 45 awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'a shuˍ ceh tiˉ te ve yoˬ le. A shu yawˇ cawˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hawˉ a leh, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpu taˆ teˇ hpaˍ yuˬ laˬ leh loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ ve pa taw, loˍ ve cuˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve yoˬ. Htaꞈ ma taw chi hk'e te g'a ve le. Awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve pa taw hpehꞈ la ve. Chi pa taw awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ laˇ k'o maˇ teuˇ k'oˆ ve. Awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve cawˬ laˇ k'oˆ ve chaw yaꞈ e ve yoˬ. Yaꞈ e ve maˇ cawˬ leh teuˇ a k'o yawˇ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve i ve. Chi pa taw chaw teˇ g'aˇ leh mawˇ jeˬ cawˬ maˇ jaˇ laˇ k'o haꞈ ve chi i ve yoˬ. Awˬ tehˬ tehˬ yoˬ. Leˬ shu a piˇ g'a k'aꞈ chi maˇ chi maˇ e ceh piˇ g'a ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ sheh liꞈ tawˍ nawˬ k'oˆ ve teˇ g'aˇ hk'a shuˍ ehˉ hpanˍ yaꞈ e tuˬ awˬ pon ceh hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ geh loˍ ve ceh ngaˬ yehˇ aˉ leh ngaˬ maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ k'o, loˍ ve chaw geh gaˬ e piˇ k'oˆ ve nyi ma chi teˇ maˬ chi, awˬ tehˬ awˬ na ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chi teuˇ a ve laˇ, yaꞈ e ve laˇ k'oˆ ve chi, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve laˇ maˇ haꞈ ve laˇ k'oˆ ve htaꞈ tehˆ nyi tuˬ ve tsuhˇ to teˇ maˬ hk'e yaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ g'a ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ piˇ ve lehˬ, awˬ bon g'a ve awˬ lawn yawˇ maˇ awˬ ve maˍ taˍ ve yoˬ. Taˇ ca kaꞈ maˇ k'oˆ, g'a ve chi maˇ daꞈ tehꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ piˇ g'a ve lehˬ leuˉ leh daꞈ ve yoˬ ceˇ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 35 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve tehꞈ, Luˉkaꞈ hk'e te bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon, g'a ve lehˬ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ jaˇ ve chaw piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to nehˉ, ngaˬ lehˬ shu ngaˬ awˬ pon awˬ ceˬ te laˇ tuˬ ngaˬ laˬ ve maˇ heˆ. Shu awˬ pon ngaˬ awˬ ceˬ te tuˬ ngaˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Maˍkuˆ liꞈ 10:45 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, yawˇ kaꞈ piˇ tuˬ awˬ pon laˬ ve, g'a tuˬ awˬ pon cuˇ aꞈ te laˇ piˇ k'oˆ leh laˬ ve maˇ heˆ tehꞈ g'a mawˬ ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 18 ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo, hkuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ, nawˬ leuˉ leh k'awꞈ biˇ la gaˇ k'o, nawˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hawˉ baˬ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve, yawˇ awˬ hpu shi ca g'a puiˉ jaˇ ve. K'o, nawˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ ca g'a tuˬ ve teˇ hpaˍ piˇ-oˆ k'oˆ ve maˇ heˆ. Nawˬ ca g'a taˍ ve teˇ hpaˍ piˇ-a. Peuˬ k'o nawˬ ngaˬ hk'aˇ suh law. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ hkuˉ te ve paw sha ve yaˇ nehˬ chi awˬ hk'aw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. yawˇ geh lo mawˇ jeˬ cawˬ maˇ jaˇ ve, yawˇ geh teuˇ haˍ ve maˇ jaˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Shu aꞈ piˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, iˉ kaˆ g'uiˬ hk'a shawˍ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉ kaˆ g'uiˬ hk'a shawˍ ve ceh ceh ngaˬ hui geh lo loꞈ la ve k'oˆ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ taˇ ca g'a ve lehˬ maˇ daꞈ tehꞈ teˇ k'o maˇ k'oˆ a. Yaꞈ hk'aˇ piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ, daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, hk'a dehꞈ ca, ca g'a ve hk'e le hk'a dehꞈ piˇ g'a tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ teuˇ ve maˇ heˆ leh yaꞈ e chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, nawˉ pon ve iˉ kaˆ aꞈ kehˉ yaꞈ e chehˇ ve iˉ kaˆ lawˬ ve iˉ kaˆ lehˬ, a ciˉ kehˬ ve yoˬ, a ciˉ daꞈ ve yoˬ. Teuˇ ve iˉ kaˆ aꞈ kehˉ tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ cawˬ ve iˉ kaˆ lehˬ, a ciˉ daꞈ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ ve yoˬ. Chi pa iˉ kaˆ taw ve k'oˆ ve dawˇ law kuiˬ aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. Faiˉ taw ve naˉ, faiˉ lonˉ te ve, dam tehꞈ k'oˆ ve le, faiˉ lonˉ te ve chi aˬ htoꞈ ma dawˇ law kuiˬ cawˬ le. Loˍ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo te caˇ hk'a caˇ g'a tuˬ, iˉ kaˆ g'uiˬ hk'a shawˍ peu tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a ve yoˬ. Peuˬ k'o iˉ kaˆ chi awˬ, iˉ kaˆ aˬ miˍ, daˆ aˬ miˍ le, faiˉ faˉ aˬ miˍ iˉ kaˆ te leh tiˉ tawˆ la tuˬ awˬ pon, te tuˬ awˬ pon taw ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ pon maˇ heˆ heˆ te leh taw baˬ ve ceh tiˉ k'o, maˇ laˇ k'o, poˆ a laˇ k'o, htaꞈ ma hpehꞈ tuˬ le. Luˬ ve sheˆ ve tiˉ maˇ maˇ hpehꞈ la tuˬ ve chi pa taw, iˉ kaˆ taw a ve teuˇ a ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ chi awˬ, loˍ kuiˬ teˇ kaˬ lo k'ai tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ piˇ lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve kaꞈ yaꞈ e tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ ve k'oˆ ve chi ve lehˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve k'o, ngaˬ hui k'awꞈ tawˆ e kuiˬ, k'awꞈ yaꞈ e kuiˬ, k'awꞈ yaꞈ e tcuh leh loˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh hk'a gaˬ ngaˬ hui k'awꞈ pehˬ piˇ g'a tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui geh lo taw teuˇ a ve iˉ kaˆ aꞈ kehˉ yaꞈ e ve iˉ kaˆ chi awˬ leuˉ leh daꞈ ve, nawˬ tawˆ e ve maˇ cawˬ k'o, nawˬ geh biˇ-oˬ k'o, nawˬ geh k'awꞈ loꞈ la maˇ g'a-oˬ. Chi pa taw, nawˬ geh lo biˇ a ve chi tawˆ e chehˇ ve pa taw, hk'aˬ htaˆ kaꞈ nawˬ awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'oˆ ve chi loꞈ la chehˇ ve, awˬ bon awˬ shinˉ awˬ suhˉ awˬ suhˉ hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a tuˬ awˬ pon k'o, taw teuˇ a ve taˇ te loˬ. Yaꞈ e loˍ kuiˬ teˇ kaˬ lo iˉ kaˆ pehˬ piˇ ve hk'e yaꞈ e chehˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ suhˉ ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve chi ve awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh teuˇ a ve laˇ. Teuˇ a ve k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui geh k'awꞈ yaꞈ la maˇ g'a-oˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve miˉ chaw, ngaˬ hui ve taˇ k'oˍ maˇ uiˍ ve maˇ k'ehˬ ve pa taw, maˇ daw ve pa taw, shu geh k'awꞈ yaꞈ e ve yoˬ mehˍ. Oˇ hk'e k'o, nawˬ geh ve chi awˬ maˇ k'awꞈ yaꞈ la laˇ k'o lehˬ, maˇ daꞈ-oˬ le. Chi pa taw leh nawˬ geh lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve chi k'awꞈ yaꞈ e tuˬ loˍ ve, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh lo k'ai tuˬ loˍ ve, oˇ hk'e te yaꞈ e ve k'o, nawˬ loˍ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo teˇ pawˆ awˬ suhˉ k'awꞈ loꞈ la ve pa taw, nawˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ kehˉ lehˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi teuˇ a ve maˇ cawˬ law, yaꞈ e ve law tehꞈ teˇ g'aˇ le le na g'a taˍ ve awˬ hk'aw lo, teuˇ a ve maˇ heˆ leh yaꞈ e chehˇ ve hpehꞈ piˇ a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ a va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi le teˇ haˉ le ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve hk'a shuˍ, a miˬ haˉ teˇ haˉ kaꞈ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a jehˇ taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaꞈ nyi daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo g'a nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, ngaˬ hui geh lo teuˇ taˍ ve aꞈ kehˉ loˍ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo ngaˬ hui k'awꞈ yaꞈ e tcuh piˇ ve awˬ bon te piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve, kanˉ te ve, toˇ ve yiˬ ve, k'ai ve laˬ ve, te ve dawˇ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, yehˇ tuˬ hpu shiˍ mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve hk'e, luˬ ve shonˇ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hpuˇ hpehꞈ tuˬ pon maˇ mawˬ g'a kuiˬ lo gaˬ la puiˉ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ leh, G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu ceh tiˉ ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ leh, teˇ nyi ma ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon hk'a caweh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ gaˬ laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ geh lo bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ leh, naˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ-oˆ. Chi miˬguiˬ ve tuꞈ hkanˍ tuˬ, hpehꞈ bawˬ tuˬ, dawˇ haˍ tuˬ, nyi ma luˬ tuˬ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ yehˬ law k'a law, yaˇ law duˬ law, hpu law shi law, kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve g'a hpuˇ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, chaw yaˇ chaw chawˇ ga daꞈ leh maˇ ponˬ g'a kaꞈ, G'uiˬsha ga laˇ k'o ponˬ k'ai g'a ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha geh lo ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ yawˇ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo k'awꞈ caˉ leh gaˬ la tcuh laˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ, a puˍ a pi, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma, teˇ g'aˇ le le kaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha ve lehˬ, a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon hk'a biˇ naꞈ laˇ sheˍ. Yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ caˉ ceh htaˇ yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ga piˇ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ maˇ g'a luˬ maˇ g'a paˆ-e tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve hteˇ liˇ cawˇ liˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ pa awˬ e maˍ hkawˇ sheˆ hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ leh awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ maˇ k'oˆ, yehˬ taˍ k'a taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ puiˉ ve beˬ ve lawˇ ve haˍ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh, yehˬ taˍ k'a taˍ k'ai g'a ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ deˇ hpehꞈ la tuˬ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ chawˇ paˆ g'a te ve g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ laꞈ sha laꞈ meh chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ sheˍ lehˍ ve mehˆ hpfuhˇ, nuˇ lehˍ ve tawˇ hkawˇ, hteˇ cawˇ ve nyi hpu kehˬ ve nyi ma htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ nyi ma ngaˬ hui shu htaꞈ awˬ chawˇ te leh teˇ geh kanˉ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo bon lawˬ chehˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ taˇ chiˇ baˬ laˇ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chehˇ a ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.